Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi traha. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresá. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, sino mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolvé problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan, manera nos ta bin ta splika, awe nos ta bay papia tokante di splika, splikashon. Kiko ta nifiká splikashon? Kon bo por splika algu di tal forma ku e mayoria di hende ku ta skucha bo por logra komprondé. Último tempu na Kòrsou tin hopi kompetensia di ken ta mas sabí, ken tin mas título, ken por yega mas altu, ken por ta, anyhow henter un show off. E show off aki ta basá riba hopi bia mustra ku mi ta mihó ku e otro òf purba anto a lo ménos di mustra ku mi ta mihó ku e otro. Tin temanan masha kompliká den nos komunidat ku ta meresé un splikashon. Anto e splikashon ei por bin for di un mandatario, e por bin for di un polítiko, e por bin for di un reportero, un komentarista, e por bin for di un meneer di skol, un jefrou di skol, e por bin for di un polis, e por bin for di un pastor. Splikashon ta algu sumamente importante si bo ke pa e informashon ku bo ke trese dilanti yega di un forma ku e hende por digerié. Digerí ta nifiká verteren na hulandes. Ke mende mes ku bo kome, e dado momentu ora bo kome bo ta un kou, e stoma tin ku traha riba dje p'e usa e vitamina ku e mineralnan ku tin den dje, e proteinanan, anto kaba bo krupa ta benta e sobrá ke no ta usa afó. Ta mesun kos ta pasa ku splikashon. Splikashon ta un palabra latin, anto e ta papia di explicatio. Un palabra masha bieu mes ku e lenga latin a introdusí ku nos tambe a adaptá. Kiko ta nifiká splikashon? Por ehèmpel den dianan aki, henter e desaroyo rondó di koho E lei ku Hulanda ke imponé riba e tres islanan, Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, ta un tópiko masha, laga nos bisa, kayente. I hende ke informashon riba dje pasobra tur hende por komprondé sigur no e dokumentonan, 188 página. Di otro un banda, tin un hopi hende ku no, maske nan les'é nan no por komprondé pasobra e ta un hulandes tékniko hurídiko. Tékniko ta nifiká ku su manera di skibi ta basá riba sierto téknikanan, sigur téknika pa e hòmber chikitu no por komprondé, i hurídiko ta pasobra e ta basá riba lei, e ta mishi ku sierto artíkulonan i sierto partinan di lei ku ta sumamente importante pa e dokumentu aki por bira realisabel. Hopi eksperto ta bin duna splikashon, pero e splikashon no ta yega na e masa. Ta meskos ku bo ta pará dilanti di un klas, bo tin 30 mucha den e klas, bo ta atendiendo ku un materia spesífiko den e dia ei, pero adelantá bo sa ku mitar di e klas ei lo no por sigui e materia di e forma ku bo ke tres'é. Ta nifiká ku bo ta robes. Ken bo tin ku bai bèk Hasié di tal forma ku esun di mas abou por komprendé esun di mas altu tambe. Di mes pa esun mas sabí, e ta bira un tiki fefelo pasobra e ke mende e kos ta muchu fásil p'e, anto bo ta bai splik'é mas fásil ainda. Esei ta un grupo masha chikitu mes. I den nos komunidat ta mesun kos. Hopi bia nos tin hendenan ku ke splika algu i nan tin bon intenshon, pero nan problema grandi ta e manera ku nan tin ku splika e materia. Bo ta tende por ehèmpel ku ta tin un aksidente riba Schotgatweg i awor prensa ta bai hunga ròl di. intelektual òf super sabí òf hendenan ku ta dominá e materia mas mihó ku otro. E outo a alkansá e peaton i debí na e leshonnan grave ku e peaton a risibí el a bin fayesé. E peaton. Ken ta e peaton? E hòmber chikí den kaya hopi bia no sa ken ta peaton. Leshon. Hopi bia tampoko e no sa ke ta leshon. Fayesé ta un palabra ku último añanan aki ta wòrdu masha usá den prensa. Pero e hende a muri. Awor si bo splika ku e hende, e persona tabata kanando kantu di kaminda, el a ñe konfrontá ku un outo ku a dal-e I debí na e slanan ku el a haña, e persona a muri. Ta hopi mas fásil ku bo bai para splika tur e konan ku bo a splika anteriormente. Kemendi, nos problema ta splikashon. Pa e hòmber chikí, e muhé chikí ku no tin un preparashon básiko riba nivel, Ora e skucha tipo di kona aki ta kue radio ta bir'é, ta bira televishon. Dikon? Pasobra dado momento e kos ta fòrsa su chip ke no ta komprondé, anto debí ke no ta komprondé no ta mustra interes. Mas komprendibel bo hasié pa e persona, mas interes e haña den e tópiko. Tin hopi hurista, hopi tékniko, hopi dòkter, hendenan bon studiá den komunidat ku Tur a bai universidat. I na universidat nan ta siña bo ku tantu bal bo sa algu ku bo no por hinka den práktika. Tantu bal bo sa algu ku bo no por traspasá, ku bo no por hib'é pa e otro un hende. Tantu bal bo sa algu i bo manera di splika esaki ta asina kompliká ku e hende ku mester por komprendé bo lo no komprendé bo. Kemende tur hende ku bai universidat sa esaki bon bon. Pero den un komunidat chikí tur hende ke un a mas sabí ku otro. Nos tur a bai universidat shona. Nos tur sa bon bon ki tin ku hasi pa e mensahe por yega na e públiko. Anto ora nos papia di yega na e públiko, nos papia di yega na e públiko ku ta biba riba, riba e nivel normal. No. Nos papia di e públiko djariba te abou. Tur mester por komprondé e materia ku bo a trese dilanti. Nos problema grandi ta splikashon. Anto e nan no bibia nos ta faya. Anto ora bo ta splika bo tin ku splika ku ehèmpel. Anto e ta muchu mas digeribel pa e persona, muchu mas aseptabel, muchu mas fásil pa e por komprondé. Un persona manera dòkter Caril Monte ora e splika asta un mucha di sinku aña ta komprondé loke e ta splika. Ate por, dikon e otronan no por hasié? No, pasobra ta un kompetensia di ken ta mas sabí, ken por usa palabranan mas elokuente, palabranan grandi no, elokuente, ken por usa palabranan tékniko òf hurídiko, òf hopi bia bo ta haña bo ku un hende ta splika un tópiko anto e ta bai riba artíkulo. Sí, pasobra den artíkulo 54, insiso dos, e ta referí na tal i tal i tal i tal. E hende ku ta skucha no tin e artíkulo su dilanti. E hende ku ta skucha i maske tin e artíkulo su dilanti no ta komprendé. Ken bo tin ku splika promé kiko tin den e artíkulo 52 54 insiso dos, anto kaba sigui ku bo disertashon. Bo manera di bin dilanti. Pero no. Hopi bia nos ta skohe djis pa mustra kon sabí, inteligente, intelektual nos ta di bai e kaminda di mas difísil, anto kere ku nos ta mishi yega na e grupo. Kòrsou den momentunan aki ta pasando momentunan difísil. Dikon? Pasobra tin diferente kos ta kologá den laira. Kos, mi ta papiando di kos, nos ta papiando di dokumento, nos ta papiando di lei, nos ta papiando di situashon, nos ta papiando di ekonomia, nos ta papiando di finansa, nos ta papiando di edukashon, enseñansa, nos ta papiando di yen kos. Pa añanan largu a neglishá tur esakinan. Gobièrnunan di turno tabata tin mas un show di mustra ken ta mas sabí, ken ta mas intelektual òf ken ta mas, laga nos bisa, mas eksperto den su materia ku nan a lubidá ku e masa, e grupo grandi no ta komprondé nan mensahe. I esaki pa e partidonan ku a pèrdè elekshon diesnuebe di mart di aña pasá. Mester ta un ehèmpel pasobra nan a pèrdè elekshon pasobra nan mensahe no a yega na e públiko, no a yega na e votadó. Nan mensahe no tabata ta sufisientemente digeribel di kou, manera nos ta bisa na bon papiamentu, pa e hòmber chikí, e hende efó por a komprondé su mensahe, nan mensahe i asina vota pa nan. Nan tambe bon e mesun ròl di intelektual. Shonnan tin kos ku no ta fet tur hende. Splikashon ta un kos ku bo tin ku siñ'é. No ta un kos ku bo ta nanse kuné. Tin hende ku tin e don di splika kos fásil. Esei ta lógiko pasobra nan a nanse kuné. Pero bo por siñ'é na kaminda tambe. Nos kohe un ehèmpel, nos promé minister Pek Pisas, si bo konos'é promé ku el a bira promé minister, e tabata papia masha lihe mes. I dor ku e papia hopi lihe bo no por siguié. De manera abogadonan ta hasi hopi bia. Òf manera e salesman, e hòmber ku ta bin bende bo e ijskast, e ta bin bende un eskimo un ijskast, e ta papia asina lihe ku e ijska e kumpradó, nan ta yama e kos e outosugestion, e ta sugestion'é di tal forma ku ora e hòmber disidi oke e ta kumpr'é, ora e salesman bira bai e ta puntra su mes, ki mi ta hasi ku un ijskast aki na Noordpool? Pasobra tur kaminda ta na ijs ku sneu. Esei ta antes mi kos di autosugestion, ku un manera pa bo brua hende su mente pone kere òf aseptá loke abo ta tres dilanti. Splikashon tambe tin su partinan peligroso, pasobra bo por splika un hende di un tal forma algu bon, pero di un forma ku bo ke manda un mensahe robes p'e. Anto esaki politikonan hopi bia, politikonan versá ta masha masha bon den esaki. Ke mente nan ke splika bo pa bo komprondé ku nan tin rason ante otro no. Bo ta komprendé mi? Ke mente splikashon ta algu sumamente delikado i esensial den un komunidat. Pasobra na momentu ku bo ta splika, bo ta komunikando ku bo pueblo, bo ta komunikando ku un grupo, bo ta komunikando ku un masa. Anto ora bo ta komuniká, bo mester komuniká di tal forma ku un gran mayoria por sigui bo. Kisas no tur, pero un gran mayoria. Nos ta hasiendo het kontrario, nos ta komuniká pa un gran minoria. Ke men pa e grupo chikitu haña nos interesante, sabí, intelektual, pero e mensahe no ta yega. Nos ta konfrontando diferente problemanan mi a bisa kaba i tur e problemanan aki mester di splikashon. Mester di hende na tinu ku por manda e mensahe di forma ku tur hende por kapt'é i asina ei por digerié, komprondé i laga nos bisa asta yega na un tal ekstremo, yega na un nivel kaminda ku nan ta bisa mi por duna mi opinion riba esei a base di loke ku mi a tende. Anto Biblia ta esun ku por splika mihó su mensahe ta yega. Esun ku no por splika mihó su mensahe no ta yega, aunke kon bon su mensahe ta kompará ku esun ku a splika bon, pero e mensahe no tabata bon. Ke men di, si bo bai por ehèmpel den iglesia, bo ta mira ku un pastor ku a studia e materia di komunikashon, ta tur tine, Pero un pastor cu a studia materia di comunicacion, e loke cu e ke pa bo sa, e ta pone enfasis riba e palabra, y loke cu e no ke pa bo sa, e ta pasa riba dje masha lihe mes. Tur hende cu ta domina e materia di comunicacion, den e area di comunicacion, sa cu esaki ta sumamente importante. Nan ta yama e cosa aki tonahe, e peso cu bo ta pone riba palabranan na momento cu bo ta expresa bo mes. Splikashon, Atrobe, kon bo ta splika algu? Bo por splika algu robes bon, masha bon mes. Anto politikonan ta hasié masha bon. Si bo skucha ultimo dianan aki den medionan di komunikashon kon politikonan òf, sí, politikonan en general ta splika un kos malu bon, anto kon esun ku tin ku defendé su mes No por splika un kos bon, anto e ta keda e persona malu i esun ku a splika e kos malu bon ta ta bira e hòmber òf e muhé. Ke mendishonnan splikashon ta algu determinante sigur si bo ta komuniká ku un mayoria, ku un masa. Si bo no por splika, laga un ku por splika splik'el pa bo. Den pasado, por ehèmpel, nos tabata tin hendenan ku tabata kanta, ku tabata skibi kansion, pero ta tin hende ku tabata por a skibi kansion pero no por a kanta. Ai ta skibi un kansion pa un hende kanta p'e. Bo ta komprendé kiko mi ke men? E hende tin ke melodia den dje, e hende tin ke e músika den dje pa hasi el un kansion. A P'esei bo tin esun ku ta komponé, bo tin esun ku ta areglá i tin ora bo tin esun ku ta pone melodia. Ta kosnan masha importante. E músika ei mester por drenta den bo as bira parti di bo. Ta meskos ku e palabra mester bira parti di bo. Nos kohe por ehèmpel Beibel, un buki ku mayoria hende na mundu a resa. Ta skibí hopi bia den parábola. I si bo no interpretá e parábola a base di konosementu, bo ta kere ku loke tin skibí ei ta asina el a sosodé, lokual ta pasando dimas riba e mundu aki, i sigur den religionnan. Bo mester por komprondé den ki tempu el a wòrdu skibí, dikon el a wòrdu skibí asina, kiko tabata e intenshon tras di dje, anto kiko nan ke ilustrá. Egipsionan, por ehèmpel, e nan di Egipto tabata traha ku figuranan. Esei ta ta na manera di skibi ku figura. E Maya, e Inka, e Aztekanan tambe mesun kos. Ken sivilisashonnan di ántes tabata tin nan manera di komuniká. Awor si bo no por lesa ni skibi bo no ta komprendé materia. Kmé ta keda pa un grupo so, e otronan lo no komprendé. Ken pa awe nos ta keda te akinan, pasobra mi ta kere palabra splikashon aki. Mi ta spera ku bo a komprendé mi mensahe. Mi purba hasi el di mas di un forma mas digeribel ku ta posibel i laga nos bisa te próksimo okashon. Bo sirbidor Robert Wiels di e plataforma Entrevista ku pa nos hendenan na Kòrsou, Hulanda i unda ku nan ta na mundu. Bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidi. Dios duna mi un bon orto.